Amchaini lukurokni kok silchamungno rwgwi saimankha, Teliamura bwkhaksteni 29 Krishnapur Bidhan Sabha kendro o kwbangkuk Tiprasa lukurokno tongo. Aroni tong kosong bororok bisi laio, bisi phaio, bisi brumno twini biyalo kwlaiwi tongo. Sana thangkhe aro khami thikna kwrwi, jeswk hamkrai wngo hwnwi saiphano tongdi, tabukbo Krishnapur Bidhan Sabha kendroni kwbangkuk Tiprasa lukurok tongmani thairogo twi kaham manthokya, tai bolongni twi baino nwnglaiwi kwthang tonglaijao. O amchairokni bisingo Kakrasora ADC village ni bising khwlainai Hajra parani lukurok tabukbo twini jwngjalo kwlaijak. 200 ni slaibo kwbang nukhung nwngjaknai twini bagwi tabukbo ringkua no twino ma tonglaijao. Amchaini lukurokni twini jwngjalno katirina bagwi twini supply point bo tongo, phiyaba abo tabuk kwrwi bai baksano. Tamni hwnba aborok babaisa phasing jotoni nogo sogwiya, abo bai baksano twi bo haino aro manthokya eba twi phaiya. Malkhung bai kisaswk amchairogo twi rwnani tongphano, rwi tongphano aborok sal brum brum rwjakya. Aboni bagwino kebo ba twisani twi, kebo ba twi kuthumjak twi, gorengni twi, hai khe ba holong chomjak twi rokno nwngwino langma mwthangwi tongbaijakha. Sana thangkhe hasteni hapangni koti koti rang swbaijagwi Krishnapur Bidhan Sabha kendro o swbaijagwi tongphano Krishnapur Bidhan Sabha kendro o sogwi yakho. Kok silchajakha DWS naikhungni bwkhaktwi malkhung bai twi rwphaijakmani abobo nwngnani chukya. Amchaini lukurokni teibo kok silchamung oro o twi bo haino rang baino pai manao. Abo bai babaisa nasigwi naikhe khe o amchaio twi belai kheno doti doti khe nangna nangwi tongkha hwnwi sai tongkha lukurok. Phiyaba o amchaini MLA tabuk Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma kwrwng kwrwng jagao kok kaham saphano o jagao khe samung kaham tangjakya wngwi tongmani kok silchamung kasai phaikha a lukurokni khukgo khugo. No chwng khe ma maithauya bo ema sao. Chwngno twi je ridi. Supply no ridi. Kaya bo twi manungya chwng. Amo no ma sao. এটা কোন জায়গা? হাজরা। ADC village? Kakrasora. এখানে কত পরিবার থাকে? 200 সাবে। ও, তো এই জল নি খাও? এই কুয়ার জল, রিং কুয়ার জল। সবাই রিং কুয়ার জলই খায়। Twi phoro no nungha, twi rono twi pho kuha. Bo manung twi haya nung no diharang bao. Rugi bao. আরতি রিয়াং। এটা কোন জায়গা? হাজরাপাড়া। এখানে কত পরিবার আছে? 226 পরিবার ongna. ও, এটা ADC village? Kakrasora. আচ্ছা, কি সমস্যা আপনার? Ro chini thio khe twi rok bo ye osubida, hingke twi manungya. Hingke tre chini khe para bsing bo ye, para bsing chini khe line, line bai pho hakchal wng bo ni chwng khe twi gari phai pho, twi gari pho maya, hingke twi gari pho phai phuk phaio, phai phuk phaiya. Saha phai khe sapta, dui sapta rok phaiya khe wng thango. Hingke aboni bsing supply to borok riha thik no. Ri phano je bo school ni jang ni abo dei khe se twi maio, jang chini kha khe chwng khe para line bai hakchang bai chwng khe supply pho maya. Hingke twi gari pho phai maya, twi gari pho, twi gari phainai rok pho phai pho bino phalsni se kho, chwngno twi riya ya. বৃষ্টি টিষ্টি, বৃষ্টি যদি হয়, এখন তো বৃষ্টির সিজন, বৃষ্টি টিষ্টি আইলে আপনারা কোন থেকে জল খান? Watwi phai khe ba, chwng ba bo watwi twi ya chwng morok bo, bodi marok no bo twi haya marok no manung ha, hingke kuno somoi khe manung ya pho ma tong ha, khe no ma tong ha na khe chwng ba. Daily daily no ro no nung le nung wa pho watwi twi no simi dong ma tongo. Twi pho kalai ya, ringkua twi bo sot. এই রিংকুয়ার জল দিয়ে আপনারা রান্না টান্না করেন? Bo bai no chwng songsu chama tongo. তো এই জল খাইয়া ফুলাফানের পেটের রোগ হয় না? Mami ong yang phini, ongo. Oho, sao, mak khio, mak bao, akhe phongo bo twi hamya mano chwng ma nung ye. Akhe sono chwng sara bosor, akhe no ma tongo. Ni? Sapai mono, borok no pha sapai mo chwng. কি কইছে? Rinai hino koi kole kose o rinai hin kose phano samung kheya, samung tangya na. Dosrot Reang. এটা কোন জায়গা? হাজরাপাড়া। কোন এডিসি ভিলেজ? এটা কাঁকড়াছড়া এডিসি ভিলেজ। আচ্ছা, এখানে কত পরিবার থাকে? আমরা এখানে টোটাল 226-27 পরিবার আছে। এই কি সমস্যা আপনার? আমরা এখানে সমস্যা হইলো, আপনারা সামনে আমি কথা একটু উল্লেখ করলাম। আমরা এত দীর্ঘদিন ধইরা আর সমস্যা তো কম বেশ কম আছে, কিন্তু বিশেষভাবে সমস্যা জলের উপর সমস্যা। কেন সমস্যা? আমরা বর্ষাকাল আর শীতকাল ওখানে একমাত্র এত দীর্ঘদিন ধরে একমাত্র পুরান রিং কুয়ার একটা ছিল। এই এরিয়া সবাই, এই গ্রামের লোক এখানে খায়। এটার জন্য আপনারা মিডিয়া স্যারে আমি কইলাম, আপনারা যেহেতু যেভাবে আগামী দিনে যতটুকু তাড়াতাড়ি আমরা জলের ব্যবস্থা করে দিতে পারলে আমরা খুবই ভালো। এই লাগে আমরা সবাই মেয়ে লোক আইছিল, আবার পরিবার বাচ্চা টাচ্চা লইয়া ওখানে পর্যন্ত আছে। জলের লাগে কোনো সময় 12টা 1টা রাত্রে আওয়ান লাগে, কার আগে পাইলাম বা আমি যদি পরে হই তাহলে জল পাইতো না। এই লাগিয়া আমি জলের লাগে আপনারা কইলাম। আবার শুধু আমরা হাজরা না, এই এরিয়া আমরা কাকড়াছড়া ভিলেজ শুধু সব জায়গাতে বুদ্ধিহাম বা চানমণি আর ওই অলরাম সব জায়গাতে আমরা জলের সমস্যা খুব মানে কঠিন। সাপ্লাই আসেনি? সাপ্লাই আছে, ওই আমরা এসপি স্কুল সামনে একটা আছে আর অঙ্গনাবাদী ওয়ার্কার এখানে একটা আছে। জল আয়নি? জল আয়ে কিন্তু জল পরিষ্কার হয় না, আয়রন আছে, কিন্তু এতে রান্না টান্না করলে বারো মানে সেন্ট গন্ধ খারাপ আয়ে, এই লাগে আমি বারো রান্না মানে কোন ভালো হয় না জল। ডিডাব্লিউএস থেকে তো গাড়ি দিয়া জল দিত, দেয়নি এখন? ডিডাব্লিউ দিয়া গাড়ি দিয়া জল দেয়, এটা কিন্তু আমি সঠিক মানুষের কাছেও মানে জিজ্ঞেস শুনলাম বা আমার নিজেরও চোখেরও পড়লাম, অনেকে জায়গা এটা কি করেন, কি ব্যবহার করেন লাগে, কিতা জলটা কিনছিল, এটা কিন্তু আমি সঠিকভাবে কইছি না, কইতে পারছিলাম না। কিন্তু যারা যে টাকা দিয়ে কিনে, তারাই আগে জল পায়। যারা টাকা দিয়ে কিনতে পারে না, তারা পরে কোনো টাইম নাই। অনেক সময় একদিন পরে পায় বা 2 দিন পরে পায়, এক জায়গাতে পাইলে আর দুই জায়গা পায় না, এমনভাবে সব সময় চলে। এখানে এই জলের সমস্যা কত বছর ধরে? জলের সমস্যা আমি অনেক দীর্ঘদিন ধইরা, এমনি 30-40 বছর উপর হয়েছিল এখানে। এতদিন ধইরা আমি যারা এলাকার সরকার বা ধরিব জনগণও কইছিল আমরারে জল দিতে চায়, আইব মিনিস্টার আই বা আমরা এলাকার chairman, member, leader তারাও কইছিল, মন্ত্রী, মিনিস্টার, নেতারও কইলেও তারা কইলেও কাম হয় না, কিন্তু তারাও কইতো না এই কথা। এখন আপনারা কি চান, এলাকাবাসী কি চান? আমরা এলাকার বাসী চাই যতটুকু তাড়াতাড়ি আমরা জলের ব্যবস্থা করে দিতে পারলে আমরা এটাই চাই, আমি আর কিচ্ছু না। আবার বিদ্যুৎ কোনো সময় বিদ্যুৎ।